Desde el año 2009 empezamos la primera edición de nuestro programa de posgrado en Ingeniería Civil, que tiene tres áreas de especialización, que son la de estructuras, la de geotecnia y la de construcciones civiles. Este programa contempla dos programas en sí, uno de especialización y otro de maestría. Este programa fue realizado gracias a un apoyo que tenemos, a un convenio que se tiene con la Universidad Federal de Río Grande do Sul, un programa de posgrado que data del año 1980 y que tiene en este momento nota de excelencia, la nota 7 de la CAPES, que es el órgano regulador del gobierno brasilero de los programas de posgrado. Então esse nosso vínculo que nós temos aqui, que está sendo agora nessa questão que eu estou explicando do ponto de vista do mestrado especificamente, a gente pretende, já está dando, fazendo todo o encaminhamento para continuar a nível de pesquisa, tá? Nessa área que nós temos desenvolvido bastante, publicado internacionalmente nos periódicos mais importantes, na área de desenvolvimento de novos materiais geotécnicos. O problema fundamental que nós temos a nível nacional para realizar os cursos de posgrado é o escasso número de profissionais com titulação de posgrado, a nível de maestria e doutorado. E também em nossas universidades existem poucos docentes que se dedicam à investigação. Então, graças a este apoio importante que temos de Porto Alegre, estamos realizando justamente com professores locales e professores estrangeiros este programa de maestria em engenharia civil. As condições do solo, em outras palavras, se eu vou fazer um tipo de uma obra naquele solo, eu tenho que ver quais são as características do solo e vou me adequar a ela, se ele é pouco resistente, eu vou ter que fazer alguma coisa, digamos, para não carregá-lo muito, senão ele vai romper. E a visão que nós temos de novos materiais é de desenvolver aquele, a partir daquele solo, inserir algumas coisas nele que possam melhorar as condições daquele solo, aumentar a resistência, diminuir os deslocamentos que ele porventura vai vir a sofrer quando carregado, para melhorar ele, para adequar as necessidades que eu tenho. Em outras palavras, ao invés de eu ter que me adequar ao solo, eu adequo o solo a ele. Essa é a característica principal da área de desenvolvimento de novos materiais geotécnicos. E nós aprendemos muitas técnicas em engenharia civil, na parte de construção, que acá todavía não estamos vendo, e nossa ideia é, ao sair, volcar todo isso ao âmbito laboral. Mejores soluciones para nuestras construcciones. Especialmente nuevos enfoques, nuevas técnicas, prácticamente profesores de primer mundo que están en lo más alto del nivel de investigación en todas las áreas de la ingeniería civil y específicamente para mí en el área de construcciones civiles. Que Sobre todo valorar la posibilidad de estudiar en Paraguay, ¿verdad? O sea que antes de irse al extranjero, o sea, tenemos la oportunidad de estudiar en Paraguay, ¿verdad? No irnos al extranjero, no hacer una inversión grande, ¿verdad? Con la ayuda de la beca. No simplemente a verificar las cosas que ya existen, mas durante la maestría, ellos van a aprender a desenvolver cosas nuevas. Un aluno de graduación recém-formado tiene condiciones de reproducir cosas que foram ensinadas a ele. Um aluno, depois de concluído a sua maestria, a ideia é de que ele tenha condições de desenvolver coisas novas a partir de um problema que lhe é estabelecido. Ele vai em busca de literatura e vai em busca até mesmo de fazer algum tipo de pesquisa que permita a ele resolver alguma coisa que não necessariamente tenha sido resolvida anteriormente. Uno pode aplicar principalmente em dois ramos, em la parte profissional, donde uno puede dar soluciones a problemas que surjan con técnicas que actualmente no están disponibles en nuestro país porque no se tienen esos conocimientos todavía, no se tienen los mecanismos. Lo que con este curso nosotros queremos lograr es crear nuevos conocimientos a ellos, nuevos métodos, fundamentalmente para el análisis estructural y fundamentalmente con la ayuda del computador. La simulación es una herramienta muy poderosa que hoy día se utiliza para poder entonces realizar algunos experimentos virtuales, digamos, como para que podamos saber cómo se va a comportar alguna cosa sin tener que construirlo
anteriormente. O sea que, por ejemplo, en el caso del suelo, nosotros podemos simular el comportamiento de una estructura edificada sobre un tipo de suelo, pero vemos ese comportamiento en el computador sin necesidad entonces de hacer grandes gastos. Que se hace con el apoyo de la CONACYT es crear docentes investigadores. Y en ingeniería civil existen entonces obras como puentes, por ejemplo, tenemos nosotros obras como edificios. Por ejemplo, en estudio de suelo, capacidad de fundaciones, de suelos, o sea, un montón de cosas, ¿verdad? Que ahora mismo estamos viendo en un curso de fundaciones con el profesor Gonzoli y nos trae conocimientos que son aplicados mucho en Brasil y que nosotros en Paraguay todavía no estamos desarrollando. Que nos den conocimientos profesores de la trayectoria del profesor Nilo Gonzoli, que son especialistas reconocidos mundialmente, ¿verdad? O sea que es realmente fabuloso, ¿verdad? Lo primero que nos motivó fue el desafío de la beca, y porque era de otra forma salir afuera, es muy difícil para nosotros, entonces un curso de este nivel acá en el país, y más todavía con el apoyo de la beca, hizo posible que... Digamos que es lo más importante que necesita el país para poder salir, poder tener investigación, poder tener desarrollo. Y este tipo de cursos es la punta de lanza que va a lograr eso. Sí, sí, es una maestría de primer mundo que tenemos la oportunidad y la facilidad de realizarla acá en nuestra facultad. Tá, y es la política gubernamental, el apoyo a eso es una necesidad. El Brasil es un gran ejemplo. Eu fui formado no Brasil com apoio a nível de graduação, de mestrado e doutorado. Eu nunca paguei um centavo. Eu recebia, na verdade, bolsas do governo brasileiro para fazer meu mestrado, para fazer meu doutorado. Eles apostaram em mim. E hoje eu espero que eu esteja dando frutos, digamos, não para todo o Brasil. Uma das coisas mais importantes que o governo brasileiro já aplicou dinheiro, digamos, no ponto específico de apoiar pessoas para que elas adquiram conhecimento e que tenham condições elas mesmas depois de desenvolver coisas novas e apoiar e desenvolver novas pessoas, sempre criando um número maior, digamos, de pessoas e uma massa crítica. Essa rede vai crescendo e cada vez mais, você vai, imagine, por que eles estão desenvolvendo bastante em todas as áreas específicas? Porque eles estão apoiando a pesquisa, ao desenvolvimento, quer dizer, o crescimento das pessoas, e essas pessoas vão certamente proporcionar o crescimento do país. Porque requer de uma inversão muito importante ter professores, trazer professores internacionais. Esperemos que no futuro podamos ter com professores locais um programa já de maestria, a outros programas de quizás doutorado, e ter um programa permanente de pós-graduação e de investigação com docentes locais.